Pak, kutiko Apak di SMP dulu, ya kan? Batamu jo kawan, ang kama manyambuang, ambo ka SMA. Waang? Ambo ka SMA. Waang kama? Ambo ka PGA. Nah, lah salasai SMA, batamu lo kawan baliak reuni. Ang kama manyambuang, ambo ka UIN sajolah. Ang kama? Ambo ka Unand. Iya kan? Kama? Ambo ka ITB. Lah salasai kuliah, bapak-bapak, ibu-ibu, di ma karajo kecek kawan? Ambo di PLN. Lansuang jadi kapalo bidang. Waang di ma? Ambo di PT Semen Padang, eselon 1. Waang di ma? Ambo di Telkom. Itu tu mah, Pak. Ah, tu dek lah bakarajo tu batamu lo baliak, iya kan? Lah bara urang anak? Tu tanyo lai tu mah. Anak ambo ampek, waang bara? Ambo tujuah. Iya kan? Ado nan SMP, ado SMA, ado lo nan buah salek. Baru lahia baru. Iya kan? Ah, kemudian para jemaah yang terhormat, sasudah tu batamu baliak. Lah bara anak nan nikah? Ambo lah lapeh sadonyo, lah manikah anak ambo sadonyo. Sudah tu umua 65, kok dosen, pensiun. Ah, batamu jo kawan di kantua maambiak pensiun. Lah bara urang awak nan pensiun ko nan mati? Ah, tu tanyo lai mah, Pak. Iya kan? Abih ko lai ado jo nan panjang umua, batamu lo baliak 5 tahun lai. Bara urang nan tingga lai nan samo pensiun jo awak? Kalau tiba masanya, Pak, umua Apak panjang, bia profesor bana, umua Apak di ateh 100, lupo tibo anak jo cucu ari rayo. Anak sia ka? Ndak tantu lai, lah pikun. Iya kan? Ah, begitulah kehidupan kita ini.